гериатрическай центрбыт 2 тыһыынча сылтан үлэлиир. Ону биһиги бу аҕа саас, аҕам саастаах дьоннорбутун 2 тыһыынча сылтан эмтээн, хайаан, сайдан бу кэллибит. Ол туһанан буоллаҕына, кыдьыы диэн тугуй диэн эттэххэ, кыдьыы диэн буоллаҕына хардыыстардаах. Бастаан самый бастакы кыдьыы причината буоллаҕына 40 саастан саҕаланар. 40-тэн 65 саастаргар дылы саҕаланыыта эрэ буолар. Онно эдэр дьоннор пока тугу да билиммэттэр, туох да улахан ыарыы дой туох суох курдук. Оттон уопсай турукка буоллаҕына хроническай ыарыылары дой онтукаларын үчүгэйдик көрүнүөхтэрин наада бу саастарга. 40-тэн 65 саастарыгар дылы. Онно была гериатриябыт превентивная гериатрия диэн буолар, профилактическая. Онтон 65 саастарыттан таҕыстылар даҕаны 75 саастарыгар дылы пожилой возраст диэн буолар. Онно уже, ну, хронические заболевания да уже көстөр буолаллар, киһи уже улахан ыарыылардаах буоллаҕына уже биллэн киирэн барар, буолан баран бэйэтэ кыдьыы процеһа 75-тэн биирдэ саҕаланар. Ол 75 саастарыгар дылы киһи олох бэйэтин чолугар сылдьыан сөп. 75 саастарыттан үрдүк уже долгожители буолаллар. Ол оннук кэрдиис саҕаланар. Онно уже, конечно, хроническай ыарыылара элбиир, онно ити уже кыччардыы кыаммат буолар диэн баар дии. Оннук уже старческая астения диэн көстөн киирэн барар. Биһи гериатриябытыгар ол бу кырдьыыны үөрэтэр үөрэтэ сылдьаммыт. Быраастар, средний медперсонал, сестралэр бары үлэлэһэммит создали программу, которая выявляет именно эти кырдьыыны тугунан кэрдиистеринэн араарар. Например, 40 саастан 65 саастарыгар дылы ол программаны программа бит үс чаастаах. Ол бастакыта ол превентивный профилактическая гериатрия диэн курдук буолар. Иккис чааһа буоллаҕына уже ыарыылардаах буолан баран бэйэтин кыанар сохранное старение диэн курдук уже буолар. Классическая гериатрия пока киирсибэт, превентивный икки классическая гериатрия иһигэр буолар. Онтон буоллаҕына 75 саастарыттан тахсыбыт дьоннор уже классическая гериатрия, онно уже кыаммат дьоннор баар буолуохтарын сөп. Ол это уже третья часть биһи программа буолар. Ол программабытын булан 2017 сыллаахха президеммит укааһынан таһаарбыппыт. Таһаарбыттар бу КГО диэн комплексная гериатрическая оценка киһи кыдьыытын билэр диэн программаны практика киллэрин диэн. Ол хайысханан үлэлиир дьоммут программа Чэбдик диэн айбыппыт. Ол программабыт билигин үлэлии турар. Уже куоракка да буолбакка, куоракка эрэ буолбакка, куорат поликлиникаларыгар эрэ буолбакка, уже улуустарга тахсыбыт стационардарга уонна поликлиникаларга үлэлии турар. Гериатр быраастарга улахан көмө буолар, потому что ол вопростарын ыйыта-ыйыта программаҕа киллэрдэхтэринэ программа бэйэтэ уже ааҕан таһааран, суоттаан таһааран уже баалларын этэр, ол баалларынан уже программа бэйэтэ ханнык диагноһу туруорарын уже быһаарар. Уонна индивидуальная программа ведения диэн бар. Ол хас хас направлениетын аайы онтукатын эмиэ бырааска, например, көмө курдук уже таһааран биэрэр. Оннук үлэлиибит. Уонна туох билигин бу Центр активного долголетия диэн таҕыста. То есть превентивный гериатрияҕа күүскэтик үлэлэһэн эрэбит. 40 саастартан тахсыбыт дьоннор уже бэйэлэрин үчүгэйдик көрүнэн, туох эрэ кыалҕалаах буолуохтарына онтукаларынан салайтаран профилактика курдук эмтэнэн хайыыларын курдук программа модификации образа жизни дойди курдук биохакинг диэн саҥа. хайысха уже үөскээн эрэр. Ону бу биһиги главный бырааспыт Татарина Ольга Викторовна ону наһаа өйүүр. Ол иһин бу билигин туох диэхэ стандартизированная медицина диэн буола турар дии. То есть конвенциональная, ол аата хас ыарыы аайы конкретно бу маны оҥоруохтааххыт, бабачча буолуохтаах диэн баар дии, оннук хайысхалар. Оннук хайысхаларынан үлэлиир дьоммут билигин уже саҥа направление үөскээн эрэр интегративная медицина диэн, персонифицированная интегративная медицина. Ити саҥа хардыы буолар здравоохранениеҕа. Онно буллаҕына уже киһи киһиэхэ бэйэтигэр обращайся гынан кини бэйэтин туругун туругуттан тутулугуттан уже эмтэнэр хайыыр буолар. Онно буллаҕына үөрэтии диэн бар. Бастаан үөрэтэбит, убеждайдыыбыт. Онтон уже кини принимает решение, начинает действовать. Действует. Потом, значит, видит результаты, и он тут уже хонтролланар. Оннук курдук ступенькаларынан бара турар. Ага. И это очень помогает профилактике старения. Аҕам саастаахтар дэкээдэ чэрчитинэн бу биһиги геретискэ киин үлэһиттэрэ бу хэбэскэй эрдинээҕи эрдэтээҥи маллары-саллары хомуйаммыт, аҕаламмыт быыстапка, ретро-быыстапка туруордубут. Бу былаана бу ааспыт 2 нэдиэлэ буолла манна турбута. Онна бу маллары-саллары көрөннөр биһиги эмтэнээччилэрбит наһаа үөрдүлэр-көттүлэр, урукку кэмнэрин, үлэлии сылдьыбыт кэмнэрин, үлэҕэ араас кирбиилэрин манна кэлэн көрдүлэр. Эмтэнээччилэрбит манна быыстапканы көрөннөр урукку оҕо эдэр саастарын санаан ыллылар. Онна үлэҕэ ситиһиилэрин, ол саҕанааҕы бу маллар, экспонаттар барытын көрдөрөн тураллар. Онно биһиэхэ бу махтал тылларын тиэртилэр. Бу биһиги урукку кэмнэрбитин санаппыккытыгар бу махтанабыт диэннэр. Онно бу манна баар экспонаттар буттун хэбиэскэй сетка, бу манна наһаа биһирээтилэр. Бу маннык кефир, маннык туонна кэнсиэрбэ саайарайын баар буолар этэ. Бу ба самовар хас биирдии ыалга баар самовар. Онно бу биһи быыстапкабыт уопсайынан бу маннык хэбиэскэй былаас саҕана хас хас биирдии ыалга туттар маллара, саллара барыта манна кэлэн бу быыстапкаҕа турар. Ол курдук бу маннык бу китайскай термос эмиэ ыал аайы баар этэ. Онно бу сылааһын аһа тутар, баччааҥҥа бу үлэлиир. Бу сервистар, очорот боҕону атылаһалаллар этэ. Онно бу подстаканниктар дьиинэн бу пояска бастаан оҥоһуллубуттара, онтон булааны кэнники розницаны маннык атыыланан бара турдаҕа дии. Онтон бу манна кэллибит. Бу Ленин төбөтө, бүүстэр диэн маннык Жуков, бу сувенир бу буоллаҕына фарфоровай кукла. Онтон бу чаһыылар хас биирдии дьиэҕэ эмиэ бааллар этэ. Барыта бу механическай. Уонна манна баар бу төлкө кинигэ. Бу халыҥ баай кинигэни урут ааҕар буоллахпыт дии. Так, уонна бу көбүөр маннык арааһаны остуоруй ойуулаах, таба ойуулаах, да эһэ ойуулаах маннык көбүөрдэр бааллар этэ. Онно бу мультфильм геройдара бу Карлсон холобур бу турар. Бу Чебурашка, Тедди эһэ миискэлэр бааллар. Уонна манна бу таҥас сууйар доска. Онно булаана бу духилар. Бу урут булаана духилар аҕайахтар этэ. Бу Красная Москва диэн манна духи наһаа тархаммыта. Бу 1845 сыллаахтан фабрика үлэлиир эбит. Бу манна Красная Москва баар, тет-а-тет баар, одеколон тройной одеколон, шипр, Наташа бааллар. Оннотон бу зубной бу манна зубной порошок баар этэ. Бу табах хаалара били хоҕуруттан ин кэһии аҕалаллар буоллаа дии оччолорго. Бу манны Беломор канал, бу манна маппысыа кэмпиэт баар этэ. Бу маннык шприхинэн отту биһими үлэлээн аҕай кэлбиппит. Оргута-оргута маны бириэмэ оҕото барар этэ. Бу былыргы тушь, манан дьэ кыргыттар тууштаналлар. Онтон бу былаана 1905 сыллаахха аан дойду дутаҕа фестивальтан кэлбит коробка сылдьар. Тиһигэр араха печенье баар быһылаах. Өссө манна тиийэбит. Бу радио үлэлиир. Только ФМ канал буолан кыайан хаппат. Бу радиола үлэлиир. Манна били пластинканы холбооннор эмиэ да музыка истэллэр. Үчүгэй баайдык. Бу буллаҕына телевизор переносной диэн уччулу эттэххэ, бу булааны массыыналарга наар баар буолар. То көһөрүллэ сылдьар. Бу радио бу истиэнэҕэ иэнэр радио, бу хас биирдии ыалга баар, ону бу сарсыардаттан радио хаҥанан уһуктабыт. Онтон булааны бу Олимпиада сылыгар 1980 сыллаахха оҥоһуллубут маннык фен баар, бу үлэлиир. Бу фена мин хаҥа көрдүм, оттон урут хаһан да урут көрбөтөҕүм. Онтон манна бу дьэ школьный форма, хас биирдии оҕо маннык уолаттар школьный формалаахтар этэ, бу хабыс саҥа, материала үчүгэй баҕайы хэбиэскэй. Онно бу маннык кыргыттар школьный формалаахтар. Хара фартук, маҥан фартук. Онно бу дьэ плащ, плащ бурукку материал үчүгэй баҕайы. Онно бу дипломат бар манна. Үрдүк улахан класска таҕыстаххына уже дипломат буолаҕын. Саквояжтар, туохтар. Биһи балыыһаҕа нейробика диэни киллэрбиппит, эрчиллиини. Нейробика диэн икки тылтан турар. Нейрон уонна нейрон уонна аэробика диэн тылтан турар. Ол аата биһиги мэйиилэрбитин, мэйиибитигэр баар нервнэй клеткаларбытын бу эрчиллиинэн эрчийэн биэриэхтээхпит. Бэйэбит биһиги бу былчыҥнарбытын эрчийэрбит курдук тренажерный залга иһин сылдьабыт, онну курдук биһи эмиэ мэйиибитин эрчийиэхтээх эбиппит. Ол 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 быһыытынан ити учуонайдар дакастаан тураллар, нервнэй клеткалар өлөллөр дииллэр дии. Ону булан учуонайдар дакастаабыттарынан нервнэй клеткалар маннык тиллэн кэлэллэр эбит. Ну, восстанавливаются. Ити эрчиллиилэр ити эрчиллиилэр тугу биэрэллэрий биһиэхэ? Биһиэхэ болҕомтолоох буолууну, түргэнник быһаарыныы ылынаргын уонна өйгө тута сылдьар дьоҕургун сайыннараҕын. Бу эрчиллиилэри нейробиканы ыытарга улахан дьарык наадата суох. Это бэлэмнэнии, улахан бэлэмнэнии наадата суох. Например, кырдьаҕас дьоннор эти эбээлэр, эһээлэр дии оҕолорун кытары сиэннэригэр остуоруйа кэпсээн биэрэхтэрин иһин, остуоруйа кэпсээн биэрэн бараннар өйдөрүттэн бэйэлэрэ кэпсииллэр. Аха, уонна көрдөөх ити хоһооннору үөрэтиэхтэрин син. Ону таһынан өссө тугу өйтөн өйгө били ырыа хоһоон тылларын үөрэтии, омук тылын үөрэтии итини киирэр. Аха, уонна өссө биир упражнение буоллаҕына, хаһан да сылдьыбатах сирдэргэ сылдьыы диэн. Ол аата паркаҕа, хаһан да сылдьыбатах маҕаһыыннаргар уонна музейдарга сылдьаҕын. Ол барыта били мэйиигин сайыннарар. Онтон өссө биир упражнение эрчиллии диэн били уҥа-хаҥас илиигин туттааһын диэн. Аха. Например, маннык холобур маннык диэн эн биһи, например, хаҥас илиибитин туттабыт наар. Ону буллаанан уҥа илиибитинэн итиспитин хуунабыт, уҥа илиибитинэн баттахпытын тараанабыт диэн диэн. Уонна уҥа илиигинэн хуруйаҕын, уруһуйдуугун. Ол барыта эмиэ эрчиллии курдук буолар. Ити уонна биһи бу балыыһабытыгар нейробика эрчиллиилэрин киллэрбиппит. Ол ити пальцевая гимнастика диэн, тарбахтарынан эрчиллии диэн. Это ону бу көрдөрө тураллар билигин. 6, 8, раз. Не все сразу получится, но будет весело. Третье упражнение. Кулак, ребро, ладонь. На столе последовательно, сменяя, выполняется следующее положение. Ладонь, сжатая в кулак. Ладонь ребром на столе. Биһиги гериатрическай центрбыт 2 сыллаахха ыам ыйыгар бастакы президент Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан арыллыбыта. Ол саҕана бастакы нүмердээх Минздрав балыыһата этэ. Главный быраас Анатолий Николаевич Назаров. Онтон билигин биһиги үһүс нүмердээх клиническай республиканскай балыыһа иһинэн үлэлиибит. Главный бырааспыт Татарина Ольга Викторовна. Өр сылларга салайааччынан Зоя Прокопьевна Горохова диэн үлэлээбитэ. Кини бу улахан бэйэтэ вклад оҥорон турардаах бу балыыһа сайдарыгар. Уонна уопсайынан билигин биһиги балыыһабыт Үс сытар отделениелаах: гериатрия, неврология, кардиология, онно алта койкалаах реанимация бар. Ону таһынан восстановительный эмтиир отделение бар. Ол иһигэр лечебная физкультура, массаж, физия процедуралар оҥоробут. А так бу холбура центрбыт үлэлээбитэ 22 сыл буоллаҕа дии. Ол тухары биһиэхэ биэһин тыһыынчаттан тахса аҕам саастаах дьон сытан таҕыстылар. Биһиэхэ үксүтүн 60-ларын туолбут уонна аҕам саастаах дьоннор киирэллэр. Хайдах киирэллэри диэтэххинэ, биһи холбура бу республикаҕа бартыгар үлэлии олоробут. Ол аата республикаҕа улуустарга, куорат поликлиникаларга, бараларгар, бээлэригэр ый аайы туспа миэстэлээхтэр. Онон аардаан таланнар ол идэлээх дьоннор бээлэри ыыталлар. А так холобура атын балыһаттан уратыбыт диэн атын диагнозтартан, уопсай диагнозтартан ураты биһи холобура синдром старческой астении диэн туруорабыт. Ол аата аҕам саастаахтарга туспа бэйэтэ эмиэ атын ирдэбил бар буолар. Ол ону холобура биһи Калмана Константиновна кэпсээбитэ буолуо дии. Бэйэбит балыһабыт иһинэн авторскай бригада оҥорбут, ол аата Калмана Константиновна, Ольга Викторовна Татаринова уонна IT-специалист Василий Федорович Слепцов. Бу холобура саха сиригэр буолбакка, Дальний Восток үрдүнэн соҕотох программа буолар. Урут холобура 10 страницанан тесттэрин оҥорон толороммут, бартын түмэн диагноһын, рекомендациятын оҥорор буоллахпытына, билигин ону барта автоматизированный бэйэтэ таххан кэлэр. Бу холобура биһи үлэбитигэр улахан көмө буолар. Ону таһынан ол программаны биһи бэйэбит эрэ балыһабытыгар буолбатах, улуустарга барыларыгар эмиэ килэртээммит гериатр быраастар үлэлээн эрэллэр. Холобура онно бу биһи гериатрический центрбыт бэйэбит эрэ испитигэр буолбакка, улуус үрдүнэн үлэлии сатыыбыт. Гериатрдары кытта ситимнээхпит. Холобура сорох улуустарга гериатрический кабинеттар бааллар, сорохторго гериатрический койкалар бааллар. Ол олору кытта баран билсэбит, көрөбүт, методическай өҥө оҥоробут. Уонна холобура биһи эмтээһинин эрэ буолбакка эмиэ балыыһа үрдүнэн организационно-методическай бэйэбит направлениелаах буоллахпыт дии. Ол иһин те араас направлениелар киллэр хатыбыт хайысхалары. Ити холобура билин көрбүккэ курдук нейробика диэн да, холобура ити упражнение для мозга диэн аҕам саастаах дьоннор холобура эрдэ түөһэбэттерин курдук ити дьиэлэригэр балыһат билин балыһаҕа саҕалыыллар, уонна тахсалларыгар хайаан да бараларыгар холобура кумааҕыга рекомендация курдук биэрэбит. Ону дьиэлэригэр тахсаннар дальше занимайся гыныахтаахтар. Ону таһынан өссө холобура билигин Россия үрдүнэн, Саха сирин үрдүнэн балыһаларга эрэ буолбакка ити программа бар, старшее поколение, демография диэн. Ол иһинэн профилактика падения диэн үлэ барыахтаах. Ол иһин биһи билин эмиэ балыһабытыгар холобура киирэн эрэ дьоҥҥо приемный покойтан саҕалаан бэйэтэ шкала Морсин диэн араас тесттэр оҥоробут. Онон көрөммүт наардыбыт ыарыһахтары. Холобура өскөтүн дьоммут бу киһи охтуон сөптөөх кэтэбилгэ наадыйар диэтэхпитинэ, холобура кыһыл браслет кэтэрдибит, идентификационный диэн буолар хеп. Онно ол ыарыһах холобура ити көрдүөргэ мээнэ хаама сылдьар буоллаҕына, любой үлэһит көрөн бу киһини кэтии көрө сылдьыахтаах, бу киһи сэрэхтээх буолуохтаах диэн. Ол дьоннорго ол ыарахта эмтэнээччилэр бүтүн ити чугас сытыар хатыбыт палаталарга туох хэй тоһой буолбатын курдук эмиэ условия оҥор хатыбыт. Онно эмиэ аналлаах лечение ананар кинилэргэ холобура. Онно ону таһынан холобура бэйэбит балыһабыт иһигэр хаста видеоролик оһуллубут. Ити нейробика киэнэ, профилактика падений, формула правильное питание диэн да улааты киһи сабыллаахтык хайдах аһыахтаах диэн туһунан. Онно уопсайынан ону таһынан холобура эмиэ терапевтическая среда диэн мээнэ балыһа курдук буолбакка биһи бэйэбит ыраахтарбытын дьарыктана хатыахтаахпыт эрготерапиягин. Онтон бу кэнники сылларга оттон санэпид режимин кыратык бобуулаах буолан улахан группанан дьоннор муспаппыт. Кыра группалардан билин эмиэ бэйэбит туохтарбытын саҕалаан эрэбит, үлэбитин саҕалаан эрэбит. Онуттан гериатрия ситиһиилэрэ диэн холобура те 2015 сыллаахха балыһабыт юбилейигэр Евразийское общество гериатров и геронтологов Европы диэн диплом алан турардаахпыт. Оннук диплом улах аҕыйах, холобура Россия үрдүнэн биирикке баара буолуо. Онно коллективпут бэйэтэ сплоченный, аҕам саастаах дьоннорго кыһамньылаахтар. Холобура маннык үлэҕэ биир бэриниилээх көрөллөр. Холобура бу 2-3 сыл иһигэр биһиги туохпут медоборудование тупса сайынна диэххэ сөп. Онно холобура эти 32 средстаах үчүгэй улахан күүстээх компьютерный томограф киирбит үлэҕэ. Ол аһылыытыгар буоллаҕына биһиги президеммит Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ кэлэн Ольга Валерьевна Балабкинанаспыттара. Ону таһынан холобур эти олбуорбутугар көрбүккүт буолуу улахан кислородная станция үлэҕэ киирэн үлэлии турар. Биһиэхэ олус эмиэ ити көмөртөлөөх буолуо, тоҕо диэтэргин ковид ыарыы кэнниттэн сорох дьоннор кислородная поддержкаҕа наадыйаллар. Онно реанимациялаах буоламмыт биһиэхэ эмиэ кислородная станция наадалаах этэ. Ону таһынан ити биһиэхэ эмиэ үлэбитигэр олус наадалаах газоанализатордар кэлбиттэрэ, переносной рентген аппарат киирбитэ уонна реанимациябыт оснащениета тус олох тупса сайынна диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргин хаҥа ИВЛ аппараттар, монитордар кэлбиттэрэ. Уонна холобура бу биир-икки бу хаҥа саҕалаан эрэбит. Республиканскай балыыһа иккис нүөмэрдээх балыыһатыттан холобура улаханнык инсуллаабыт дьоннор, ыарахан дьоннор медицинскэй реабилитация кыралаан ылынар эбит. Ол аата олох сытар ыарыһахтар, трахеостомалаахтар, гастростомалаахтар, олору иккис этап реабилитация курдук киллэрэн эмтээн эрэбит. Икки үчүгэй күүстээх инструктордар кэллилэр. Ол аата үрдүк үөрэхтээхтэр, методист, инструктор ЛФК диэннэр. Уонна билигин былааммытыгар өссө аҕыйах паллиативнай койка аһаары гынабыт. Ол аата эмиэ ити улахан ыарыһах дьоннор алаарыбыт.